Kinya tukiambiria cio, asiasa Lenny Kivuti amwe na Justin Muturi ni bagwatanirite na gwika unthu bwao bwa gisiasa nthi na kwithirwa bakigwata mbaru MCA wa Muminji niwe Newton Kariuki kiri kurwira giti kia ubunge kia Mbeere North. Bubu ni nyuma ya giti giki kia Mbeere North gutigwa giti na mubunge, nyuma ya mubunge wa giti giki kwithirwa nandi agituikithua minista wa utungata bwa mwingi. Justin Muturi wa kiama kia DP na Lenny Kivuti wa kiama kia Mbathi ni maigite kando migao yao ya giuteti na kurugama na mundu umwe niwe Newton Kariuki, uria niwe MCA wa Muminji, uria ukarugama giti kia mumbunge wa Mbeere Iguru thiini wa kithurano kinini giukite. Newton Kariuki akarugama na kiama kia DP. Ati cira uria wacirwa muthenya wa umunthi, mucii uyu uroruma. As many as of that opinion say aye. Giturwa giki kiumanite na uria urai mumbunge wa Mbeere Iguru niwe Geoffrey Ruku kuvewa giti kia minista thiini wa thirikari nene thiini wa ruvonge rwa public service, kanya karia kavetwe Justin Muturi vau kavereri. Lenny Kivuti nwa urenda giti kia ngavana thiini wa kithurano giukite gia 2027. Riu kuri na mwirigiriro munene ati Kariuki ni ugukorwo agioca giti giki kiria kirarwirwa ni ateti engi ta spika wa riu thiini wa mbunge ya kaunti ya Embu niwe Josiah Thiriku, MCA wa Evurori niwe Duncan Mbui, uria wari mumbunge wa Mbeere Iguru vau kavereri niwe Muriuki Njagagua, mari na murwang'ina niwe Murage Njagagua. Mucemanio uyu urai na athuri makiria ya 500 aria maraukite gwikira kirore ngwataniro ino. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Abiashara ba mburi ni barombetwe kwithirwa beritho kagita karia bakugura mburi nikenda itikethirwe ciri cia wamba. Bubu ni nyuma ya mburi 77 kugwatikana cia wamba. Katikati ya Mutwate na Kachuru. Ino mburi icia mukuru kumenyekana ata Alkano kuuma ntere cia Kachuru ciakamatirwe na lori, na ara kuringana na mukuru Ibrahim uria ni sabwiria wa Kachuru, agutariria ati bura gukumenyekana. Mchungaji na mwizi walisikizana, walikuja kukomboa lori kutoka Mtwate, walichukua mbuzi yetu. Sisi tunafikiria mbuzi iko malishoni. Baadaye kama mwendo wa saa 8 ndio mbuzi amegunduliwa, mbuzi ni nusu na mchungaji amepotea. Mbuzi ilikuwa 77 ambaye ilikuwa imeibiwa, na yote imekuwa recovered na iko kwa ndani ya hii gari iko nyuma yetu. Deputy OCPD wa Igembe North twe Mark Bitok amwe na sabuchibu wa ntere cia Antuambui twe Romano Mwenda bagitariria abura mburi ino cionekangire cikendua thokoni, untu bagutatharisha antu baba kugura ndithia bathi na mbere na kwithirwa baeritho batikagurage mburi cia wamba. Tuliweza kupata ripoti kutoka kwa assistant chief yetu katika soko la Lare. Ilikuwa na watu walikuwa wanasafirisha mifugo ambaye askari waliweza kuintercept na kuleta hiyo gari na wenye walikuwa wanasafirisha hiyo mfugo mpaka police station. Wakati waliambiwa, waliulizwa kuthibitisha mahali hiyo boma ilikuwa ama kuhalalisha hiyo ng'ombe ama mbuzi ilikuwa yao, hawakuweza. Jamaa akatuambia ni yake, ako na boma. Hata kama alikuwa anaongea tu, akiongea hivi, anaongea vile. Akiongea hivi, akituambia hivi, tukimwambia arudie, mara alikuwa ameniambia ni ya Mbarambati. Kukakaa kidogo, ni hapo chini ya Kambi Chafu, Mtwate huko. Kakaa kidogo, karibu Kachuru. Ai, tukajua hapa iko maneno. Sasa, sababu naye hakukuwa na complainant. Tukaamua sasa lori ikae hapa, sisi tuende mpaka huko, anatuambia mifugo iko. Sub chief huyu amenipigia simu ya kwamba iko mbuzi ameshikwa, mbuzi alama yote ni alama moja, ameshikwa, iko Lare. Mnaweza jua mtu ambao ameibua mbuzi, na sisi nasema mbuzi ni yetu, ameibua, sisi tunakujia. Na mbuzi iko alama namna hii, namna hii, tunaeleza ile alama yanawekwangwa kwa mali. OCS anasema kujeni. Tulikuja, tunakuja kuangalia mbuzi ni yetu. Ile kitu tungeambia wananchi ni hivi, kwa sababu usafirishaji ya mfugo lazima uwe na permit ambaye inaonyesha hii ng'ombe umetoa mahali fulani na unapeleka mahali fulani. So tunawatahadharisha wananchi wasiweze kununua ile mifugo hawajui mahali imetoka. So hiyo ndio kitu tungeweza kuambia wananchi, wafuate kwanza kujua huyu mtu ametoa wapi hii wanyama ndio waweze kununua. Kuma Lare Igembe North, Bethan Class, Chabari. Gikundi kia athinjiri kuuma Buuri ni barombete aana ndiria bakura baririkanage aciari bao, na ndiria bamwe bethirwa bakirita ngugi kuraja, bethairwe bakiriungira aciari bao magiita kwa magiita. Ni bongerete aciari ni Murungu wabairi. Uti uturo muntu ainabu atigutiia muciari wawe, nontu muciari no anenkeri mandate ni Murungu gukurugurira mirango. Muciari nwe weejaga mwana kiria gitawa covering, nontu bwa kwithirwa ena tharike yawe. Itubuirite ucokia mathuganio jetu kiri aciari, nontu itumagarite mono na tugatiganiria aciari. Lakini kitharimo kiriuga, Bibilia iriuga kitharimo ikiri muntu uria ukumenyera muciari wawe, nontu muciari ai na kitharimo kiri aana bawe. Muciari nwe wina kitharimo kia mwana. Muciari okuo guciara, ethwe i murebi kana ti murebi, muciari uu niwe umba gukutharima. Muciari okuo kiroho, kwi mirango akurugurira, itiumba kurugurwa i muciari oku uria uguciere. Bwana, tumenyereni aciari, natu aciari, tigeni gukumaga aana, nontu kinya Bibilia niregete, ikauga, "Menyera aana baku na ubathomithie," na aana bathomithua nabo, tucokeni nja tumenyere aciari na ukuru bwao. Ja narua twatinda kiatho ikiega, na muciari wetu, Pastor Julia, agukena mono. Aana betu, ndaburomba, tucokeni nja iturite. Antu babethi, aana bonthe na aria bari, bari na nthaka, ni untu bubwega kwathikira muciari, nontu ndiria muciari akutharimite na nkoro yawe kwigua ithongi, igwiritue, ina gikeno nontu bwa ugwe, uturo bwaku rungu rwa riuga uting'ang'ana. Ikeja kwithira muciari oku ari mwoyo, umenyere gucoka nja na gutumaga kinya kambeca na M-Pesa, kumurikana, kwamugurira gacati na karinda, nontu into bikai mono ibio bikenagia aciari betu. I mean, aciari betu ba kiroho na ba kimwiri, tubarikane, tukabariungaira, tugeta kubacokeria nkatho ngugi iria njega baitite. Na mbere kurumira nteto cietu, tucokere nkumenyithie cio nkuruki. Babaingi bari bombira, "Au we na marks icio nthe ugwete uri, uturia scholarship?" With a clean A. Na ni ndi ngachuri na nkambiriria. Mwana ukuma Embe. Mwari wa kiraro. Ndatonya online, nda apply nau, nau, ndetwa cukuru fulani itwa Saint Louis University, Missouri. Fees ya mwaka ciari 2 point something million, almost 2.5 million. Sahi ni tatu. Niko basi lazima mbeca 45,000 ri, na itana. Nkombe milioni 3. Nkombe milioni 3. Aya, harambee twauya mbeca iguru na nthi, nturene, ba muntu wetu, achore ba Nairobi. Ikang'ana. Twonere 200,000. Nachoka Kenya, IBM. Twari ba mbere kurura research lab yeu Africa. Murungu aringa kiama yake, ndetwa Harvard University. Ukagonga huko. Kuu Obama, Bush, Ije Obama. Kiraitu. Kiraitu. Kiraitu nwe twi Meru. Cukuru ya Harvard, umite nturene cietu, nukilukira mantu jamaingi mono, lakini ukirikana bi Murungu akwete uti uguchuna. Nyonthe indawatire A secondary, irio riaria muthia kugwata A. MIT yomi nontu bwithoma na njume cia nthi. Dunia mzima. Mathematics Olympiad. Mmekutana hapo. Bakuma Korea. Physics Olympiads, bakuma Finland. We. the best students ba California, anga ba Hawaii, anga Japan, nako, nako. Muthuri untu nene aria. Atu turi aa. Cukuru ndathoma Kirindara, numionere? Mionere. Twari nursery ya Matarabusi. Windeta kubithia PhD ya computer science. Specialization naruo witagwa artificial intelligence. Ntukumenya Kimiru turwite atia? Gekare uu. Eh? Gekare. Na tubwite ume bwa utura? Ume. Waigua kwambiria mwana, irireta kana irionania atiri, njeji ina mwekuru, na mwekuru nakamatite kana nu murito, na kaana gagaciarwa. Na mbere na atwauma, Mumiru atombaa kumenya ethira i mwana wa Gakenya ugaciarwa kana i kaana ga Kaiji. Nandi igiita riukinya ria mwekuru kuuruka, na mwijukia agwita ngugi ewe, na kaana gakwija, kaana karia bwa mbere no mwanka karire. Iu ni iri kimenyithania kia kaana kau o gwika bui. Na gakaria kurira, kaba inya karingaringirwe ikongoro mwanka kamake. Mwanka kamake. Karire. Menya igiita riria mwana aciarirwe, antu banene kuri igiita utabati kwija kwona kaana kau, nonga twana tungi, nontu kaana nako i muntu uti na munithi ndene ntura. So, kaana kau gatithira kena mugiro, na uti untu burio twana aki itu twetikiritue. Maybe this isn't the best idea. It's gonna be awesome. Define awesome. I'm about to open a hatch. Ukinipigia shughuli, hakuna ngori itawahi waangukia. I'm interested to see that. Ngukugwata ugeni o ringi kiri nteto cietu cia Weru thaa 7, ngicokera nacio nkuruki. Mutaaramu wa mathina ja kimathuganio niwe Helen Chebere noritie thirikari kwongera kathari kiri kiria kithagirwa kikinenkerwa kiri kuthangikira mathina jaja ja kimathuganio. Nchebere augite mbeca iria thirikari ithagirwa itengete niuntu bwa untu bubu ni nkai mono na itikumba utethio bubwingi, niuntu antu babaingi kagitene gaka ni bethiritwe bakigwatwa ni thina cia kimathuganio. Vile hayo magonjwa mengine yanasumbua, ndivyo vile vile ugonjwa wa akili pia unasumbua, na unasumbua mtu binafsi mwenye kugonjeka, unasumbua familia, unasumbua community, na inaenda to an extent of the whole society is affected. Ina affect watu kwa mahali pa kazi, ina affect watu kwa mahali tu ambapo huyu mgonjwa ambapo anapitia. Kwa hivyo, tunaona ni kama tu, ni kama yale magonjwa mengine. Kwa hivyo, inafaa kuchukuliwa kwa uzito sana na kushughulikiwa kwa njia ambayo inafaa. Ku create awareness kutoka kwa watu kifamilia, kufika kwa mahali pa kazi, na viongozi wote wafahamishwe ya kwamba wanafaa kuichukua kwa uzito ili watu waweze kujikinga na pia kupata matibabu mtu anapojipata kwa ule ugonjwa. Kwa afya ya akili, kila wakati tumeona inatengewa kitu kidogo sana ambacho hakiwezi kukimu zile shida zote ziko, na kwa sababu tumeona ni kama hata sasa shida za kiakili zimekuwa ni nyingi, hata ni kubwa kuliko zile shida zingine ambazo zinatengewa pesa. Na hii ambayo inaonekana ni kama si shida kubwa, na ambapo ni ile ndio kubwa kabisa sasa kwa siku za hivi karibuni, inatengewa pesa kidogo. Serikali za kaunti, na hao ndio wako na kazi sana, kwa sababu wako mashinani pale kabisa, mwananchi, wanaishi na mwananchi pale. Kwa hivyo, hao ndio wa maana kabisa kuweza kwanza kuelewa wananchi huko mashinani, zile shida wako nazo, kutokana tu kwa locality huko ndani tu wanafaa kuwa wanaelewa, kwa sababu wako na wao huko. Na kwa hivyo wanapofikiria kutenga pesa za mambo mengine, ni vizuri wasisahau ya kwamba hizo hospitali ziko huko kwa county, iwe ni ile health center ambayo iko karibu kabisa, karibu na mwananchi, kuwe na msimamizi ama mhusika ambaye anashughulikia mambo ya shida za kiakili. Serikali inafaa kushughulikia jambo la kwanza, security ya watu, kwa sababu mambo mengi ambayo tunaona yanaleta msongo wa mawazo pia inatokana na security. Watu wanapopigana, ama jamii zinapopigana kwa sababu ya mashamba, sababu ya wizi wa mifugo, kwa sababu ya vita pia za kijinsia, watu wana mauaji ambayo tumeona yamezidi pia, watoto ama na vijana na pia watu wazima kupotea bila kujulikana wameenda wapi, na pia kuprovide basic needs kwa mwananchi wa kawaida ili mambo ya wasiwe wanasumbuka sana, kwa sababu kama mtu kweli hapati vile zile basic needs, masumbuko ya akili yatakuwa mengi. Au nio twakinyira muthia jwa nteto cietu cia rutha 7, ita na mbere na gukenera mibango ndene ya Weru TV. Mbita Maureen Kinya.